Witajcie po raz kolejny z terenu. Tym razem udaje się, tak jak obiecałem, w miejsce, gdzie najprawdopodobniej zatrzymał się pociąg, z którego coś wynoszono i zakopywano w wielkich dołach. Dlatego nie przedłużajmy i ruszajmy w teren. Akurat, słuchajcie, jedzie pociąg. Się bardzo dobrze składa, ponieważ idę w tamtą stronę. Gdzieś właśnie mniej więcej w tamtym kierunku miał się zatrzymać pociąg. Z tego, co mi ta babcia opowiadała, świętej pamięci. I na własne oczy widziała, jak coś wynoszono. Ona tylko tyle pamięta, że to były jakieś mundury, jakieś jeszcze inne rzeczy, ale niestety nie mogę określić, co to jest tak dokładniej. Muszę wam powiedzieć, że tutaj teren był bardzo wielokrotnie szukany, przeczesywany wykrywaczami. A może pójdę tędy na skróty. Niestety, ale oprócz samych ziemianek nic się nie udało znaleźć. Te doły mi się udało właściwie znaleźć jakiś rok temu, ale tam nie zdążyłem jeszcze kopać, bo jakoś to tak za bardzo nie chciałem się wiedzieć, żeby coś tam było, ale do tego doszła jeszcze inna osoba, która również potwierdziła, że w tych dołach też coś może być zakopane. Dlatego ruszamy na miejsce. Więc tak, słuchajcie, jesteśmy coraz bliżej. Coraz częściej słychać przejeżdżające pociągi. I teraz tak, jeżeli to faktycznie okazałoby się, że jest coś tam zakopane, to słuchajcie, byłaby to naprawdę wielka sensacja. Aczkolwiek pamiętajcie, że tam zwykłym wykrywaczem nawet nie macie co szukać, bo najprawdopodobniej jest to głęboko zakopane i bez georadaru czy czegoś podobnego niestety się tam nie obyło. Teraz gdzie te doły były? Ja je również sprawdziłem z góry, z mapy, jak to wygląda mniej więcej. No i muszę przyznać, że jest to naprawdę ciekawe miejsce. A słuchajcie, przypomniało mi się, jak znajomy mi opowiadał, jak kopał tutaj w lesie, ale w ogóle jakieś 2 km, nawet 3 stąd można powiedzieć. Bo taka późna jesień. Mówi, znalazł taką ziemiankę, kopie. I tam wychodzą ładownice z Mausera. Dużo tu właśnie łusek też z Mausera. Nagle słyszy, przed sobą ma takie krzaki. I słyszy, coś się zbliża, coś szeleszczy. Słyszy jakieś szmyranie. Mówi, co jest grane, nikogo nie ma, żadnego człowieka. Ale patrzy, to jest to coś coraz bliżej. I nagle patrzy, a z krzaków wychodzi dzik. Mówi, spojrzeli na siebie. Spojrzeli na siebie. Zwierzątko tu leży chyba. Rozszarpane. Spojrzeli na siebie, mówi, do tego dzika zrobił. Ten dzik podobno mówi, ten dzik mu też tak zrobił. No i dzik sobie poszedł w drugą stronę. Oj, tu coś jest rozszarpane. Ajajaj, chyba jakiś kot. Chyba perski. Musiał źle trafić. Też taka śmieszna historia.
Także pogadał sobie z dzikiem i na tym się skończyło. Ale cóż, ja jestem już coraz bliżej. Jeszcze kawałeczek. I to by nawet się zgadzało, nawet by pasowało, że pociąg podjechał od tamtej strony. Zaczęło się mniej więcej w środku tutaj w lesie. Zaczęto coś z niego wynosić. Tutaj zakopywać. Jeszcze tych dziur nie udało mi się znaleźć, bo za bardzo nie kojarzę teraz tego miejsca w zimę. Nawet pasowałoby, bo akurat tutaj są zaraz wioski, a ta babka tutaj niedaleko mieszka, dlatego te dzieci... Sensacja, bo to się pociąg nagle zatrzymał i trzeba było zobaczyć, co się dzieje. Ale tak jak ona opowiadała, kto za blisko podeszedł, dostał takim batem, kijem przez plecy, żeby bliżej po prostu nie podchodzić. Dobra, teraz trzeba znaleźć te dziury. Gdzie to jest? Znalazłem, są te doły. Podejdę sobie bliżej, jak to teraz wygląda. Gdyby to faktycznie się okazało prawdą, że to coś jest pochowane, to naprawdę byłaby to wielka sensacja. Tak, to by się zgadzało, że to jest tutaj. Są takie wielkie. Może zajdę niżej, pokażę, jak to wygląda od dołu. Tutaj również z tym miejscem są związane różne historie, bo zaś tak samo jak tam babcia opowiadała, że tutaj zakopywali, zaś inny taki starszy dziadek mówił, że tutaj nic nie ma, że on nic nie kojarzy, ale doły są. Doły są. Można powiedzieć, że nawet głębokie jak w niektórych miejscach. Zresztą sami popatrzcie, jak ja jestem, a jak daleko jest góra. Dlatego trzeba tutaj sprawdzić to na wiosnę. Właściwie kilka tych dołów. Tam jest chyba największy dołek. I jeszcze znowu ktoś inny gadał, że tutaj po prostu wybierano ziemię pod budowę torów kolejowych tam dalej. Też to jest brane pod uwagę. Tak jak mówiłem, są różne hipotezy na ten temat. Tam co to jest? Jakiś betonowy fragment czegoś. Nie wiem, co to jest. Nie widziałem tego nigdy. Cóż to może być? Też ciekawe co to jest. Zaraz podejdę bliżej. Trzeba przyznać, że sprawa zaczyna być coraz bardziej ciekawsza. Beton zbrojony. Tu się wam przyznam szczerze, że nie widziałem tutaj tego wcześniej. Być może jak tutaj coś robili, to wyszło z ziemi. Ciekawe. Pręty zbrojone wystają. No tak samo z siebie tu by się to raczej nie znalazło. Ciekawe, co to jest? Ale potężna bryła czegoś.
Ciekawe. Tutaj te tory były przerabiane. Teraz zasuwa. Poszedł przeciąg. No, muszę wam powiedzieć, że naprawdę mi to miejsce zaciekawiło bardziej. Udało się jakoś z kimś skontaktować, kto ma georadar. No i tu już jest największy dół z tych wszystkich, jaki może być. Potężny, słuchajcie, potężny krater. Naprawdę jest wielki. Żeby pokazać, jak to jest głębokie. No, trochę jest. Najlepiej tak właśnie schodzić ukosem. Tam też coś jest. Tu już mamy wycinkę drzew, która jest praktycznie zakończona. Cały ten tutaj obszar, gdzie leży śnieg, jest wycięte, wszystko w pień. Tutaj idzie jakaś droga stara. Kurczę, warto było to sprawdzić na wiosnę. Tu jeszcze nie byłem, muszę się wam przyznać. Tak, i te doły wyglądają z tej strony tak. Naprawdę są potężne. I to by się wszystko potwierdzało z relacją tej babci. Tam dalej chyba już nic nie ma, tam jeszcze był jakiś kamień, to widziałem z drugiej strony. Albo to jest drzewo przewalone i może mi się przewidziało. Fajnie zarosło. Jak film, jak Jumanji. Taki film był, nie wiem czy kojarzycie. Też taka scena była, że ten dom był cały taki obrośnięty w takich pnączach linianami jakimiś. Linami. Dużo zwierząt tu są tropy. Tam coś jest. Trzeba podejść bliżej. Zobaczyć co to jest. Nie, to jest akurat korzeń przewrócony. No i cóż, zostaje nam tylko czekać na wiosnę i pojawienie się tutaj na wiosnę właśnie. Żeby przebadać ten cały teren. No i to ciężka sprawa, no ale zobaczymy jak to wypali. Tu już dalej nie ma nic ciekawego. Trzeba będzie pomału wracać. Jakaś ziemianeczka. Jakaś ziemianka jest wykopana. No naprawdę, ciekawy temat bardzo. Nic, udam się z powrotem do auta, żeby zgrać ten film. Jeszcze chciałbym wrócić do tego bunkra drugiego, gdzie ukrywał się dowódca Werwolfu. No niestety, tak jak mówiłem wcześniej na tym moim filmiku, to jest niemożliwe, żeby go po prostu odnaleźć. On jest tak jest ukryty daleko gdzieś w lesie prawdopodobnie, że no, tego już nikt chyba nie znajdzie. Ale z tego co mi powiedział znajomy, to
Tam w środku prawdopodobnie jeszcze wszystko jest, no co tam może być? Jakieś łóżko, stolik jakiś, czy to nawet piec do ogrzewania tego pomieszczenia. I być może tam jeszcze są jakieś inne rzeczy, które tylko czekają, żeby ktoś to odnalazł. No ciekawe, ale no niestety nam chyba nie jest opisane, żeby ten bunkier znaleźć drugi, ale być może kiedyś. Na razie żegnam się z Wami i wracam z powrotem. Także trzymajcie się.